Zaporojye vilayətində humanitar yardım daşıyan avtomobil karvanı Rus işğalçıları tərəfindən artilleriya atəşinə məruz qalıb. Ukrayna prokurorluğunun açıqladığı ilkin xəbərlərə görə, nəticədə 25 nəfər dinç sakin həyatını itirib, 50 nəfər isə yaralı halda Zaporojye xəstəxanasına çatdırılıb. Ураження опинилася колона цивільних громадян, яка намагалася перетнути пункт пропуску та виїхати на окуповану територію. На цей час ми маємо відомості щодо 23 загиблих, 62 особи наразі доставлено до медичних закладів міста. Їхній стан встановлюється ще. У нас есть старшие исследователи, которые это здесь проводятся. Потом вот видите ограничения? Да, через сколько можно выдать?